username password อย่างเงี้ยนะก็แล้วมึงคิดตามกูนะถ้าสมมติว่าเรามีประมาณ10ร้อยร้านอาหารแต่ username เนี่ยไม่มีโอกาสสำคัญไหมมึงก็ต้องโอเคครับเขาบอกไงก็อินเลสลองนี้ใช่แต่เวลาเราล็อกอินอ่ะมึงคิดตามกูนะเวลาล็อกอินเราเพลย์จากอะไรจาก username password ไม่ใช่จาก register ID ถูกปะใช่ถูกปะใช่งั้นก็ต้องถูกปะซึ่งตอนนี้คือมันมี2แบบอย่างแรก1ก็หน้าล็อกอินแบบหน้าล็อกอินแยกเหมือนกันเป็นคนหนึ่งของสตาฟซึ่งอันเนี้ยจะสามารถเลือก restaurant ID restaurant ได้แต่อันนี้มีปัญหาอยู่มันไม่เวิร์กกูจะบอกว่าเดี๋ยวทำนี้ใกล้ถึงนี้ป่ะนี่1 2 3อันแรกคือ1 2 3ได้ยินไหมเอ่ยใช่มึงแล้วคิดดูดิแล้วร้านที่จะมีของเราต้องมาเลือกจากยังไงไม่ใช่ไม่เสิร์ฟได้ยินไหมเอ่ยโอเคใส่ชื่อ good ไม่ใช่ใส่ชื่อก็แบบเป็นแบบอะไรสักอย่างโอเคของตอนใช่ก่อนใช่ต้องจำเป็นโค้ดแล้วก็จะมีเทเบิลหนึ่งของเราในรีสอร์ทนี้ก็จะมีก็จะมีแบบก็จะมีเอาว่าจะเป็นอะไรเนี่ยรีสอร์ทโค้ดรีสอร์ทโค้ดไอ้เคียแล้วไม่ได้สัตว์ได้ไม่เวิร์กโค้ดต้องทำอย่างนี้ป่ะหรอใช่มึงลองเวลาเรากินแล้วต้องใส่รีสอร์ทโค้ดก่อนนี่นะแล้วมึงจะให้สตาฟมานั่งจำรีสอร์ทโค้ดเนี่ยอย่างนี้อ่ะต้องจำเนี่ยทำไงกูไม่รู้ไงแต่มึงจะมีปุ่มให้ดอกดาวมันรีสอร์ทไม่ได้มันไม่ได้ไงกูถึงบอกไงว่าปัญหามันไม่ได้รีสอร์ทโค้ดรีสอร์ทโค้ดต้องมีปกติเขาทำอย่างนี้แล้วอย่างนี้เราใช่เหรอวะไม่ทำไงโซลูชันหนึ่งที่มึงคิดออกมึงไม่ออกไงตอนนี้โซลูชันคิดไม่ออกไงแต่รู้สึกว่าโซลูชันนี้ไม่โอเคต้องอย่างนี้เท่านั้นใช่เหรอวะต้องอย่างนี้อ๋อเกรดรู้แล้วนึกออกแล้วงั้นทำนี้ที่ลองเลยโอเคต้องใส่ทั้งสองอย่างไม่ตรงนี้ดีกว่าเนาะก็ใส่เมลเลยเมลจะเป็นเมลเดียวเมลของร้านอาหารเมลร้านอาหารตามว่าเป็นควรจะต้องใส่เมลของร้านอาหารแล้วก็ยูเซอร์เนมแล้วก็ลองดูอย่างนั้นเหรอถ้าเกิดมึงอยากให้เขาจำเมลยาวเลยเมลยาวกว่าโค้ดอีกโอเคก็ให้เลือกใส่เมลใส่โค้ดใส่เมลโอเคนะนี่ทำไมมันดูเมลก็กดจำแหลกจังโค้ดก็อาจจะดูไม่เป็นไรนะครับเราจะเมลมันเปิดคือเมลมันจบแจ้งเลยถ้าเกิดคนรู้ว่าแบบถ้าเกิดอะไรที่นี้เราใช้ระบบเจเนเรตแล้วก็ปิดตรงนี้โอเคก็ไม่รู้ว่าทำไมมันดูแบบคือเมลทุกอย่างก็จะทำแบบกันตอนนี้เราต้องยืนเยอะเลยอ่ะเฟรมเรทมันดูแหลกๆนะฮะก็ welcome back to my YouTube channel okay today we gonna do some kernel development okay so we gonna build the C standard library so first of all what I'm gonna do is we have to reset up the build environment okay okay so we have to reset up our build environment okay first we will I think everyone can see first we will go to our GitHub repo right so คือตอนนี้ที่ปัญหาของผมคือยังไงวะคือตอนนี้เรามี2โรใช่ไหมโรแรกคือ this one manager I'm not sure why it's so laggy we might have to code in in the terminal if that is the best way for us to do things now first we will clone this right and we will if I remember correctly we have to set up a bunch of things right
So because I'm using an immutable system, so I'm using an immutable Linux distribution, I have to install packages using the brew package manager, which is basically macOS type thing. So what we will do, right, is we will do brew install, okay, LVM, LLD, and QEMU, okay, and we'll let it install. Let me check if yeah, so I'm not sure if anyone, I don't know if anyone's watching. Kernel. คือก็เลยต้องมีอะไรนะเป็นเมลเป็น Right. มีแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็เลย Alright. เมลหรือใช้ So โฟนหรือใช้ I don't have the, probably have to move the chat over in case anyone messages anything. There we go. So let's wait for the thing to install. ก็เฟอร์รี่ไปในเมลเฟอร์รี่ไปในของตอนก่อนแล้วก็ดูว่า This stream would be a lot smoother if it was on my home PC, but since I'm at uni, and so I was like, it's actually part of my work. You know, I think it's better for me to do it this way. Oh wow, there's 3 people watching. That's interesting. Yeah, so we're currently installing QEMU, and just let's wait for it to do its thing. If anyone's at uni, you can come to the 5th floor, and then you'll be able to get on camera. Okay, if anyone's interested. All right. So here we're installing the things, and กำลังดีช่วงมาช่วงนี้คือดีมาว่าร้านอาหาร ประเด็นคือตอนนี้อะไร user staff กับตัว ไม่เห็น okay. So this is something that a lot of immutable like distro people have to do. This is basically installing packages using brew, which is actually pretty nice, yeah. Let me check if my audio is a bit too loud. I'm not sure. Which is actually pretty nice, yeah, okay, it's all right. All right. So you're currently. So what is LLVM, right? It's something. Here. I'm sorry, not LLVM. Not LLVM is basically a compiler technology, collection of minor reusable compiler. It's an open source compiler. It's like an alternative to GCC, right? So it's pretty nice. So we'll wait for it to do its thing. Because it needs to install a bunch of stuff on here. It's totally understandable, right? Yeah, we'll just wait for it to do its thing. Just sit back and relax, yeah. Today we're gonna do the C standard library right here. ไม่ใช่เขาไม่ได้ต้องการไม่ต้องมีอีเมลเขาบอกว่า star ก็ล็อกอินด้วยเป็น username กับ password เขาไม่ได้บอกงั้นเขาบอกว่ามึงจะมีอีเมลไปทำไมเมื่อมึงไม่ใช้อีเมล Yeah. มึงแค่เซฟ Cool. เขาก็เลยบอกว่ามึงต้องใช้เมลแต่ตอนนี้เราใช้เมลเพราะว่า ถึงว่าจะใช้ผิด มึงเข้าใจผิด ยังไงนะ Yep. คือประมาณว่า Alright. ตอนแรกมันจะ Yeah, no one's watching. I think ไม่ใช่ there's one people ตอนแรกมี watching. แค่เดียว Yeah, feel free to message whatever. มีอีเมลพาสเวิร์ด Just doing things, อี yeah. เมลพาสเวิร์ดผมไม่เห็นเจอพี่แล้วพี่เจอละสามารถเข้าไปสร้างสตาฟคือทุกคนใช้ Gmail กับพาสเวิร์ดคนเดียว ไม่ ทางร้าน ไม่ใช่อย่างก่อนเขาพูดถึงคอนเทนต์ที่ว่างานเราตอนนี้เลยยังไม่แก้ Okay. เรามีอีเมล So อีเมลไม่ใช่อีเมลจริงเป็นอีเมลปลอมๆที่เราสร้างขึ้นมา let me go for a bathroom break. Actually. มันไม่ใช่อีเมลมันคือสตริงธรรมดามันคือ username คือมึงไม่ต้องใช้อีเมลก็ได้เขาจะบอกไม่ต้องใช้อีเมลแต่ตอนเนี้ยถ้าเกิดมึงต้องการ Just give me one moment, guys. มึงก็ต้อง assign อะไรสักอย่างเข้าไปในก็เลยมึงเลือก How do I text? Wait. Text. ใช้เมลได้ Break. มันยาว เปลืองที่อะไร มันยาว Bathroom break. Oh my god, this is very ใช่มันก็ใช้ username เขา select font,
256. I give me one moment, y'all. สุดท้ายในอนาคตยังไงก็จีเนียมอน Alright, so we're still installing some stuff over here, and that's okay. We'll just wait for it to install. ก็คือตอนนี้เราไม่ใช้เนื้อไหนเราใช้อันนี้ก็คือต้องมีเมลของร้านอาหารแล้วก็มียูเซอร์ของแต่ละคนก็ทำแบบนี้ได้ Yeah. ก็ทำแบบนี้ก่อน 4 people seeing this ก็คือใน already. เทเบิลของยูเซอร์จะมีจีเนียมหลายจีมันซ้ำหลายอัน จริงนะตรงนี้ นี่ไงเลสเตอร์เลยเลสเตอ ต ร์ รงนี้มึงก็ทำเป็นดอกดาวเรื่องอะไรนั่นแหละ ไม่ได้อย่างนั้นก็รู้ดิว่าใครใช้ระบบอะไรบ้างมันรีเซนซิทีฟเนี่ยมึงเลสเตอร์มีโฟล์เก็บเมลแล้วก็เมลก็โยงไปที่เนี้ย My god, when is it gonna be done? It's taking some time. I think this will also like take like what, one. I think 1 hour, 2. Yes, I don't think it's that long, is it? Yeah, it isn't that long. Because like we're just มันต้องล็อกคีย์เลสลองก่อน just applying เลส some ลองให้ standard libraries. ไม่มึงก็กดลงอินทีเดียว Oh, we're installing Mesa too. คุณรู้สึกว่าไม่ Upgrading Mesa drivers. ก็ลงอินทีเดียวเลย Mesa drivers. Yeah, they're pretty แล้ว good. มันก็ทำได้แต่คุณรู้สึกไม่รู้ว่าได้ทั้งคู่ Installing show and taking like 30 minutes of this. My god. เออคุณก็จะ Alright, cool. โอเคโอเค So, อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มองกันไม่ออกเดี๋ยวมีสติภาพด้วย alright. We have finished installing. Oh, I have to install LLD. Brew install LLD. อะไรก็ได้ Because that's the linker, isn't it? So we need it for linking stuff together. Oh, there you go. Oh, sorry, install. Okay, so what we'll do now, right? Just to make sure that everything works, we will try running current code first. It must say hello world. Ah, there you go. See? So this is what we did in the last stream, right? So to exit it, we do Control A, C, and then we get Q. Alright, so what we'll do now is we'll write common.h here. So we're gonna define some types, which is basically the oh my god. So we'll basically define some types that is in the standard C library. First, we will define something at the top. Okay. So, common.h will define type definition, okay, integer boolean, and then so a boolean, a bool, B-O-O-L, is basically an integer, right? It's a 0 and 1, right? And then type def unsigned character. So character is a, so I will call it that. Okay.
type def unsigned short, which is a uint 16. Okay. If we refer to the calling convention, which I didn't bring it with me, that's okay. Calling convention risk 5. Okay. All right. So if you look at the calling conventions here, we'll be able to see that a short integer is 2 bytes long for RISC-V 32-bit. Okay. Let's do this. All right. Cool. And then, so wait, 2 bytes. Wait, is it 2 bytes? Yeah. 2 bytes. And 1 byte is equals to 8 bits, right? So 8 times 2 is 16. So that's why 16 over there, right? Okay. Next is type definition unsigned integer, which is an unsigned 32-bit integer. Because an integer, according to the RISC-V specs here, is 4 bytes, and 8 times 4 is 32. So that is why it's 32. And okay, then type definition. I think this is basically following this one, the C compiler data types. Yeah, we're basically following this, right? Type def unsigned. Yeah, we're basically also being able to represent what do you call it? Negative 2 complement numbers as well. There you go. Not sure where the screenshot. There you go. Then type def integer. So we'll use this type that we just defined. Well, it's not really. We didn't really make a new type. It's just like an alias to. Because instead of typing unsigned integer, unsigned int, unsigned int, we just type uint32t, right? I think that's, in a way, that's just a shorthand, essentially. And then size t, right? And then type def 32 t p address t, and then type def integer 32 is a v address t. I think if we look down here. Oh yes. I know. Okay, I recently learned this in OS class as well. This is the type that represents physical memory addresses, and this one represents the virtual memory addresses. Yeah, this is good. Which apparently, in the standard, if in standard lib C, this would be unsigned integer pointer t type. Yeah, there you go. All right. Let's see. Make sure things working. Okay. Then, what we're gonna do next is basically define some more things. This is basically a type definition, right? And if we were to define true 1, right, is wait, what the crap? Give me a second, guys. พอดีกำลังไลฟ์สตรีมอยู่ด้วย ออกกล้องได้เลย ไม่เอาคน โอเคไม่เป็นไร it's okay อะไรนะครับไม่เอาเนี่ยก็ตอนนี้ก็สตรีมอยู่เนี่ยตอนเนี้ยใช่ยูทูบเบอร์ท่านนึง อันนี้ไม่มีเรียนหรอ ฮะ ไม่มีเรียน เพิ่งวันนี้ไม่มีเพราะว่าเคลียร์เรื่องนี้ต้องแก้กัน accuracy เคลียร์งานกลุ่มงานประชุมงาน ไลฟ์ต่อ ใช่อ๋อ Give me a moment, y'all.
Alright, I'm in a bit of a thing right now, so we'll continue this later, alright? I'll see you guys in a bit.